Сөп үтүө күнүнэн. Бүгүн бу эмиэ субуотатааҕы туох бары бииргэ ситиһиигэ Академия амбассадордара тахсар уочараттаах биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн оттон бүгүҥҥү биэриини мин ыытыам Татьяна Никифорова. Биһиги үлэбит-хамнаспыт онлайн, ол иһин буолна бу Сахабыт сирин араас муннугуттан барытыттан ыытабыт. Ол курдук буолна мин бу бүгүн Үөһээ Бүлүүттэн, Үөһээ Бүлүү улууһуттан олорон эрэ бүгүҥҥү бу биэриини ыытыам. Туох тон Бүгүҥҥү туохпут үс блоктан туруоҕа, ол курдук бастаан оттон бэйэни билиһиннэрии курдук барыаҕа, онтон буоллаҕына туох амбассадордар бэйэлэрин туох бу компанияҕа кэлэн баран бу биһиги туох корпорациябыт бородууксуйатын туох аһаан баран туох результат кэлбиттэрин кэпсиэхтэрэ. Сөп, онон бу онтон буолтата түмүк оҥоруу буоллаҕа дии. Сөп, итигирдик балаһыанньалаахтык барыаҕа. Ол курдук оттон аан бастаан оттон тыл ылбычча диэбит курдук ыытааччы киһи быһыытынан билигин кылгастык бэйэбин билиһиннэриэм. Оттон мин буолна бу Академия успех вместе туох 2000 2020 сыллаахха Ыам ыйыгар киирбитим бу компанияҕа. Ол гынан баран буоллаҕына саҕалаабытым арыый эрдэ, туох бородууксуйатын аһаан, ол курдук 19 сыл ахсынньыттан саҕалаабытым. Ол онно буоллаҕына оттон биһиги ити эппитим курдук онлайн барыта биһигини үлэбит барар диэн. Аһа, уонна онлайн туох билэммин бу туох корпорация тиийэн кэлбитим компанияҕа диэххэ. Ол курдук буоллаҕына туох Оттон куруук этэбин, аһаҕастык этэбин, бу манна мин хайдах кэллим диэн. Ол онно буолна оттон ютубка эмиэ эппиэттээбитим баар. Туох биир билэр киһим быйаан бу учуутал буолан баран хайдах манна кэлэн хааллыҥ диэн ыйытыы биэрбитигэр эппиэт ыыппытым баар. Ону холобура киирэн көрүөххүтүн сөп. Вот онно буолна туох оттон онно эмиэ эппиэт курдук баҕар эмиэ ким эрэ эмиэ оннук диэн ыйытыылаах сылдьара буолуо бэйэтин иһигэр. Ол онно эппиэт быһыытынан кыратык ахтан ааһыым дии. Туох аһаҕастык этэрим быһыытынан туох миигин бу манна аҕам аҕалан сиэтэн олордон кэбистэ диэхпин баҕарабын. Ол курдук буоллаҕына барыта кинигэ ситимнээх. Инстаграмы буоллаҕына мин аан бастаан дневник курдук ылыммытым. Аан бастаан Инстаграмы кытары билсэн баран, ол онно буоллаҕына бу олоҕум үтүө түгэннэрин, хаарыскалары игин угаммын маннык туох үйэлээх оҥорбуппун ол онно хаама сөптөөх бу сиэтэбит диэн Холобура, туох компьютерга, төлөпүөҥҥэ сылдьар хаарыскалар холобура техника алдьанна даҕаны ол онон оннук күүтэн хаалар диэн, онтон бу манна ханна да сүппэт куйаарга хаалар диэн ол курдук ол оннук өйдөбүллээх мин бу Инстаграмҥа бэйэм туох туспунан оттон үтүө түгэннэрбин дневник курдук суруйан саҕалаабытым. Ол онно аҕабын суруйбуппар буолна биир кыыс кинини туох билэбин, киниэхэ бу арчытын дьиэтигэр күлэйдээбитим, сылдьыбытым эҥин диэн Хоруйбутун кэнниттэн ол биир түгэҥҥэ кини тугун Крымҥа сылдьаммын сөп, кини туох аккаунугар киирэммин бу туох кыыс кимий тугуй диэммин киирэммин тириһиргээбитим. Кини бу Академия успех вместе диэн бу туох компанияҕа киирэн үлэлии сылдьар эбит уонна ол продукциятын тарҕатар эбит уонна ол, ол продукциялары киирэн көрбүтүм буоллаҕына дьон наһаа үчүгэй туох түмүктэри ылаллар эбит доруобуйаларын туһугар. Онно мин бэйэм эмиэ туох бэйэбэр эмиэ эппиэт бөҕөтүн ыламмын, ол продукциям иһиэхпин баҕараммын киниэхэ дириэккэ суруйбуппар кини буолан туох сразу эппиэттээн ол туох Крымтан кэлэн иһэммин ол продукцияны ылан дьиэбэр илдьэ кэлбитим. Ол кини буоллаҕына билигин мин менеджерым Туяра Жиркова билигин оттон билигин оттон бары билинэбит кинини бу Сахабыт сирин биир саамай туох лидера диэн бу туох компанияҕа. Сөп ону буоллаҕына оттон ылан кэлэн бараммын туох ол саҕана оттон бу бу компания хайдах үлэлиирин тугун иҥин билбэт буоллаҕым дии. Сөп туох чиэһинэй дуу, суох дуу, баар албын буолуо эҥин диэбит курдук толкуйунан. Сөп ол ону Оннук же толкуйдаах бу ол бородууксуйаны ылан бараммын куттанаммын испэккэбин ыраах ууран кэбиспитим. Туох онтон бу биһиги ким аһыыннаахпыт туох безбепик диэн уонна уонна оттон бу туох Success Together диэн буолна арыллаары турар үһү. Ол безбепик буолна американскай маҕаһыын ол иһин буолна америкалар тугу тугу эрэ буккуйбуттара буолуо кэбис маны испэппин диэн маны ыраах ууран кэбистим. Онтон аҕам буоллаҕына туох ыалдьан туох Ньурбалыыр буолбуппут биһиги. Манна Үөһээ Бүлүүгэ биһиэхэ уонна КТ-һуох, компьютернай томография ол саҕана, оттон билигин баар. Ол иһин буолан бөртөлүөтүнэн ол биһигини туохха Ньурбаҕа илдьибиттэригэр олонно балыыһаҕа киирэммит сарсыардаттан киэһээҥҥи аҕабын көрөр буоллаҕым дии. Ол сылдьаммын эмиэ буолна ыалдьан хааллым уонна буолна дьэ биирдэ өйдөөтүм ол туох оннук бородууксуйалаахпын уонна дьэ тиийдим иһэр эбиппин диэн сөп. Онон буолан ити иһэн хаҕалааһыным эмиэ аҕабын кытары ситимнээх диэххэ. Мгм. Вот онтон иһэн бараммын буоллаҕына ити били аан бастаан көрөрбөр буолна дьон үчүгэй результаты ылбыттарын түмүккэ түмүгү ылбыттарын көрөн бараммын хайдах эрэ эмиэ киһи туох омуннаах оҕус курдук этэ хайдах эрэ оо хайдах маннык түргэнник үтүөрүөхтэрэ хайдах маннык үчүгэй буолуохха мин буолуохха буола туох давлениебынан эрэйдэнэр этим хайдах бүтэн хаалыаҕай иин диэбит курдук сөп били миэхэ үйэм хааһым тухары иһэрбэр эм анаабыттарын кэнниттэн бу манан уже бу маннык буолуохтаах диэн миэхэ оннук толкуйдаахпын сөп уже давлением хаалаанна сааспар сөп түбэһэн диэбит курдук сөп уонна арааһа бу маннык кырдьыахпар маннык буолара буолуо диэбит курдук сөп үтүөрэн хаалбат маннык туох ыарыы буолуо дии санааммын оннук толкуйдаах буоллаҕым дии. Ону дьон онно үтүөрэн хаалаллар игин диэн онтон арай иһэн бараммын чахчы ол оннук ол итэҕэйбэтэх результаттарым миэхэ тиийэн кэлэн аа-дьуо тиийэн кэлэн истилэр. Мгм. Туох билиҥҥи туругунан холобура мин ол давление эминиин диэн испэтэҕим уже оттон бу иһиэхпиттэн аан бастаан иһэн баран онтон кыралаан иһэр этим эмпин. Онтон ол кэнниттэн билигин буолан букатын да испэппин. Умуннаан эттэххэ арааһа үс сыл буолбута буолуо толору диэххэ сөп. Туох да давление эмин испэтэҕим. Аха. Сөп онтон буоллаҕына туох аны дьоннор ыйааһыннара түһэр эбит диэн көрбүтүм ол хахха ону уонна эмиэ туох ол оннук түмүгү ылаарыбын эмиэ онтон кэтэстэҕим дии. Ол кэтэһэн бараммын оннук результат аа-дьуо тиийэн бэйэбэр эмиэ тиийэн кэллэ. Мин буолан хаамай-хаамай оннук туох улахан ыйааһыммыттан сөп били тиийэ сылдьыбыт ыйааһыммыттан билигин биир киилэни быраҕан олоробун. Сөп инньэ буоллаҕына оттон туох чахчы үлэлиирин билэн уонна буолна оттон бу түөрт сыл курдук киэххэ төрдүс сылым туола илик да буоллар төрдүс сылбар сылдьабын сөп туох Үөрэнэн, бу туох компаниябыт лидердэринэн, топ-лидердэригэр үөрэнэн, бу биһиги салайааччыбытыгар Андрей Артуровичка үөрэнэн уонна буолан это бэйэм маннык туох үөрэтэн көрөн, иһин биир маннык туох эппиэт ыла сатыыр буоллаҕым дии, дьиҥнээх Умньа дуу диэбит курдук сөп. Ол онно туох толору эппиэт ыламмын, билигин бу онтон бу хорсуннук маннык бу туох экран эмиэр таххан олоробун диэн сөп. Туйахха отун отуттан тахха сылы быһа түөрдүн чыһыл диэххэ сөп. Учууталлаан бараммын туоха чиэһини олоҕунан олорон тиийэн кэлэн кэлэн бараммын маннык холобура албыҥҥа киирэн биэрэн биэрбэт буоллаҕым дии уонна дьону эргини албыннаабат буоллаҕым дии диэбит курдук сөп. Онон буоллаҕына оттон чахчы бу туоха биһиги компаниябыт туох үлэтэ-хамнаһа дьон туһугар буоларын сөп уонна буолна бу кини манна продвигайдыыр диэбит курдук тарҕатар бородууксуйата чахчытын отой бигэргитэн тураммын оттон бу маннык отон сотору-соторуттан бу туох амбассадор аатын ылан партнер аатын ылан тахсарга кыһана сатыыбын диэххэ сөп. Конечно, маннык норуот иннигэр саҥарар туох тахсар арыы ыарахаттардаах, оттон долгуйабыт, мхм ол ол баар бөҕө буоллаҕа туох уонна буолан туох Туох диэхпиний, оттон эппиэтинэстээх баҕайы бу маннык тахсан дьон иҥэр хаҥырыы диэххэ сөп. Итигирдик онтон буоллаҕына оттон бүгүн биһиги туох кэпсиир бородууксуйабыт уонна кедровитин бу буоллаҕына биһиги флагмаммыт аан бастаан бу туох сибирскэй бородууксуйа тахсарыгар алтыспыт бородууксуйабыт уонна туох 2022 сыллаахха туох ахсынньытыгар Иркутскайга бараммыт биһиги туох бу Андрей Артурович көрөн илэ көрөн диэххэ топ лидердэрбитин илэ көрөн туох тыыннаах трениҥҥэ тиийэммит туох кинилэр туох туох үөрэтэллэригэр ол онно тиийэммит сылдьан баалларыгар сылдьан эҥин уонна буолна саҥа бородууксуйаны кытары билсиһэн Саха сиригэр аан бастаан онтон ити продукциялары аҕалбыт сөп. Туох кедровитины уонна дигивитин эр эҥин диэн продукцияны сөп. Ону оттон бүгүн бүгүн кедровитины кэпсиирбит быһыытынан киниэхэ тоһоҕолоон тохтуохпут. Вот ону буоллаан туох ол аҕаламмыппыт кэнниттэн билигин буолан 9 ыйа туолла диэххэ сөп. Ол 9 ый иһигэр элбэх киһи оттон результат ылла, махталлара улахан. Сөп уонна уонна оттон туох бу дьиҥнээхтик үлэлиир бородууксуйалар буолалларын быһыытынан туох дьоммутун эргимтигэр тарҕатыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах биһиги үлэлиибит-хамсыыбыт. Сөп. Аны туран буола туох Бу продукция буоллаҕына туох дигидроклерсетин диэн састааптаах уонна буоллаҕына туох кедр арыыта. Бу дигидроклерсетин диэн буоллаҕына продукция бу биһиги үүнэр эмиэ тиит мас диэххэ. Бу маннык тиит мастан ылыллар субатыттан диэххэ уонна силиһин утаҕыттан диэбит курдук сөп ылыллар бородууксуйа. Бу бородууксуйаны буолан өссө сүүрбэччэ сыллааҕыта отой букатын ырааппыт эбит сөп. Туох ким Анатолий Игнатьевич Чөмчөөйөп туох ыстатыйа суруйан турар эбит. Онтуота билигин онтон ватсапка баар күүлэйдиир, онтон дьон эмиэ ылан ааҕар, ону аахпыт да буолуохтаах, холобура манна киирэҥҥит холобура интириэһиргиир дьоннор. Ол онно буоллаҕына туох кини наһаа күүстээх маннык туох эппиэт туох сыаны быһар бу бу састаапка өлбөт мэҥэ уута диэн туох бу дигидрокерсетины ол онно тэҥниир. Ол курдук мин холобура бу быйыл туох хайын эмиэ туох куоракка бара сылдьаммын бу илэ бэйэтин көрсүөхпүн баҕараммын өссө илэ көрсүөхпүн баҕарбытым өтөө эрдэ Ол ааҕаат даҕаны бэйэтиттэн баран ыйыталаспыт киһи, көрсүбүт киһи диэн баҕа санаа миэхэ маннык отой дууһабар олоро сылдьыбыта. Ол баҕа санаабын толороммун буоллаҕына тиийэммин бу туохха куоракка тиийэммин бэйэтин илэ көрсөммүн интервью ылбытым. Ол онтукам эмиэ ютубка баар, мин каналбар, ону киирэн итинник көрүөххүтүн, бэйэҕит илэ кулгааххытын истиэххитин сөп. Ол онно эмиэ инник диэн сыана быһар, кини бу өлбөт мэҥэ уута диэн. Сөп уонна буолна бу маны, бу маны хайаан туһаҕа туруорбут дьон буоллаҕына туох ол ыстатыйатыгар баар һэ маннык туох үнүйүөхтэрэ диэн һэ ону буолна кини баҕа санаата хахаччытыттан ол оннук ылсыан баҕарбыт быһыылаах ону хахалартан хомойуох иһин ол оннук ылсан ол оннук продукцияны таһаарбыт таһаарбыт киһи суох онтон бу биһиги туохпут салайааччыбыт Андрей Артурович буоллаҕына туох эдэр баҕайы киһи бу ылсан билигин хобуот буотун арыйан ыскылаат арыйан холобура билигин биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ ыскылаат арыллыахтаах ол онтон биһиги наһаа үөрэбит холобура бу холобура дьэ хаамай туох кылгаабыта 2-3 күнүнэн туох уһаабыта балтараа нэдиэлэнэн инник тутар буолуох билигин отой эмиэ оннук 2-3 күнүнэн туох бу продукциябытын тутар дьолго тиксиэхпит өскөтүн биһиэхэ саха иһигэр ыскылаат үлэлээн киирэн бардаҕына диэн сөп. Итигирдик онтон туохха дьэ бу продукцияны кэпсии олорор продукциятыттан бу кини бэйэтэ туох результаты ылла диэн баҕар ыйытыаххыт сөп. Ону буолна оттон мин бу 2 ый туох көтүппэккэ испитим бу туоҕа кедровитины уонна буоллаҕына оттон арадыаптатыахтары ону билигин этэллэр маннык диэн бу сибирскэй бородууксуйаны сөп эн иһэр буоллаххына ханнык эмит көрүҥүн иһэр буоллаххына кедровитиннаан иһиэххэ наада диэн туойуохха кини оччоҕуна ордук маннык туох туох диэхпиний үлэлиир диэн сөп туһалаах диэн сөп оннук да буолуо сөп ол иһин буоллаҕына то мин ол радиопротекторы кытары бу кедровитины испитим сөп ол онно буоллаҕына то мин эмиэ өр баҕайы эрэйдэммит эмиэ туох кыһалҕалаах этим уһаҕана сөп ол туох гайморит диэн сөп ол онтукабар буолана күһүн хаас эбэһээт маннык эрэйдэнэ тумуулааһын диэнтэн ийэн наһаа куттанар этим кыратык тумуулаатым ийэн даҕаны ол онтукам бэргиир этэ сөп уонна холобура тоҥ аһы аһаатым тоҥ отон тоҥ эт сиэтим даҕаны эмиэ бэргээн кэлэр этэ ол иһин барытын ириэрэ-ириэрэ сиэһин диэбит курдук сөп вот ол аны туран тыаллаах күҥҥэ, өрүүн күҥҥэ игин мааскалаах, холобура шарфиктаах илдьэ сатааччыбын. Оттон билигин буоллаҕына арай биирдэ өйдөөбүтүм ол били кыргыттар маннык эмиэ туох результаттарын кэпсииллэригэр онно истэм арай биирдэ өйдөөбүтүм миэнэ эмиэ оннук эбит туох бу гайморитым ааспыт эбит уонна ол туох тымныы күннэргэ туох бу шарфига суох сылдьар сылдьыахпын сөп буолбут эбит арай. Оннук холобура били ааһан хааллаҕына, кыһалҕаҥ ааһан хааллаҕына маннык болҕомтоҕо уурбакка ууруо уоһуоххун сөп эбит сөп умнан кэбиһэр эбиккин холобура. Онтон били дьэ үчүгэйдик бэйэҕин иһиллэнэн маннык туох кэтэнэн көрдөххүнэ биирдэ тугуҥ тупсубутун иһин дьэ ол онно болҕомтоҕун уураҕын. Аны туран буолла бэйэҥ туоххун эрэ маннык туоххар эрэ көмөлөһүөн наһаа баҕараҕын ол онтуккар эрэ маннык холобура туох болҕомтоҕун уурама сылдьаҕын, онтугаҥ ол онтугаҥ ааһарын кэтэһэҕин. Онтон биирдэ өйдөөбүтүҥ атын ханнык эрэ тугуҥ эмиэ кыһалҕаҥ эмиэ быһаарыллан хаалбыт эмиэ буолан хаалар эбит сөп. Итигирдэн ол ол мин гайморитым ааспытын улахаҥҥа уурбакка сылдьыбытым хайда эрэ атын кыһалҕам үтүөн баҕараммын диэбит курдук. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм миэхэ ол онтукам туох ааспыт эбит. Уонна буолан онтон туох мин партнерум Елизавета Омукчанова билигин айанныы сылдьар Ньурба Хунтаар кардыгар, ол иһин Ньурба Үөһээ Бүлүү кардыгар, ол иһин буолан бүгүн манна киирбэт гынан баран, холобура, куруук кедровитин диэтэхтэринэ, мин кини результатын түмүгүн санаан кэлэбин сөп. Кини буолан массыынаҕа туох ылгын чиҥийэтин кыбытан баран, массыына маннык туоҕар ааныгар кыбытан баран туох кедровитинынан хоппута туох көҕөрбөккө даҕаны туох маннык тыҥыраҕа да көспүккэ этэҥҥэ ааһан хаалбытын ону курдук кини махтанан кэпсиир бу продукцияҕа. Ол курдук холобура миэхэ буолна бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ туох тарбаҕым иһэн хаалбыт үһү илиим вообще боксерскай бэрчээкки курдук буолан хаалбыта. Онтугум билигин кедровитинынан хотто сылдьабын. Онтон туох испитэ кыратык тарта Сөп уонна туох ол онтон үчүгэй буоллум диир кыаҕым суох, отой ааһан хаалбата, конечно, ыалдьар. Ол гынан баран буоллаҕына туох ыарыытын чахчы мүлүрүтэр эбит. Ааһа. Сөп ол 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 туох эбэһээт баар эбит диэххэ сөп ыарыытын мүлүрүтэрэ. Олору онон хоттоохпун кытары хайдах ыарыыта аматыйан чугсуйдаабытым сөп уонна билигин эмиэ ити тохтоло суох хотто сылдьабын. Эпитигирдии онон буоллаҕына то биһи хас биирдии продукция бары туох эбэһээт маннык диэбит курдук били тот хастаабын иҥин сүдүгү үөрэттэххитинэ бэйэҕит маннык киирэҥҥит бэйэҕит нөҥүө аһартаххытына сөп өйдүөххүт диибин сөп ол иһин буоллаҕына туох куттаммакка боруобалыахха наада бу барыта натуральнай диэн сөп барыта айылҕа туох оттон мастан оҥоһуллар продукциялар Онон туох да куһаҕаны оҥорботтор. Сорох дьон уонна били куттаныахтарын сөп, баат игин диэн, баат игин буолбатах, бу аһылык, Онон холобура ити туоҕура аннотациятыгар баат диэн сурулла сылдьар, ол гынан баран ити били туох ирдэбил быһыытынан инник суруллар, ол оннук клеточное питание диэн билигин ол оннук туохха бу министерствоҕа холобура здравоохранение диэбит курдук ол оннук диэн туох бэлиэтээһин суох, ол иһин буоллаҕына холобура ити продукцияҕа били көҥүл биэрээһиннэригэр буоллаҕына клеточное питание диэн оннук туох уоҕун иһин туохха аннотацияҕа баат диэн уурулла сылдьар онно эмиэ болҕомтоҕутун ууруоххутун наада. Сөп инник диэн тураммын оттон билигин туох эмиэ результат ылбыт партнердарбытыгар туох биэриэм тыл Изабелла Кондаковаҕа Баар Изабелла? Баар аха. Сөп. Кини буоллаҕына туох Өймөкөөттөн сылдьар, киирдэ, киниэхэ дьэ тыл биэриэхэйин. Бэйэтин туох бу кедровитин диэн бу продукцияны иһэн туох түмүккэ кэлбитин уонна туох анаалааҕын дьэ иһиттэрэ билимнэстиэх баһаалыста. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор! Мин аатым Изабелла Кондакова, Өймөкөөнтөн сылдьабын, билин куоракка баарбын пока. Мин бу клеточнай питанияҕа кэлбитим, 2022 январь ыйыттан кэлбитим, ол саҕана эргэ били туга этэ, билин саҥа саҥа маҕаһыыммыт арыллаары турар, ол с декабря таххаатын кытта мин кедровитин Олох тохтоппокко эрэ бу тоҕус ыйга истим, тохсус ыйбыт дии. Уонна результатым маннык: харахпын харахпар результат ыллым олох четко бу хаас офтальмологка көрдөрбүтүм туга эҥинэ били туох силлэрий воспалительнайдаах буолааччынар уонна туохтаах голодание били кислороднай голоданиелаах буолааччы. Линзаны кэппитим 30 сыл буолла, ол иһин ол линзабыттан оннук буолар диэннэр новосибирскайдар оннук туруорбуттара уонна тугу кэтэҕин диэннэр, били дышащай линзата кэпсээннэр или вообще устан бист уонна ачыкыга көстүөтэхтэрэ дии. Ол саҕана тугум хараҕым диоптрия буоллаҕына сэттэ этэ левая левая өттүм, правая өттүм алта сыалай хас эрэ диэннээх этэ. Онтон бу буквально бээһэ баран көрдөрдүм. Бу хаас оттон оннук иһин биир туга суох этэ маннык диоптрийын уларыйыыта да. Ону бу кэнники кэмнэргэ хараҕым дэлби маннык дьиримниир уонна ыалдьар уонна бу туохпун эҥин көрөрүм хайдара киэһэ буоллар маны дьиримнээн киирэн барар этэ. Оттон бу хайдара линзам чахчы улааппыт быһыылаах диэммин Дии сылдьыбытым, онтон бээ, холобуламмын, бараммын платнай туохха көрдөрүннүм, окулистка. Ол онно көрдөрбүтүм -5 хараҕым буолбут. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй дии. Үөрэнэн аһыстым дии. Уонна эттэ биэстээҕи олох кэттиэн баран биэстээҕи уже кэтэрдэн ыыппыта сразу. Ити линзаны уже улахан буолбут интиэгин быраҕан бистин. Вот, ол курдук наһаа үчүгэй үөрүүлээх онуннахпын диэххэ бэйэбэр. Уонна ити кедровитины мин постоянно дьиэбэр оҕолорбор туттабын, оҕолорум күөмэйдэрэ ыарыйдын, тиистэрэ ыарыйдын, стоматиттаатыннар, барыта олох олох ынырык түргэнник моментально аһардар, онтуойа наһаа үчүгэй, 2-3 күнүнэн уже оҕо туга ааһан хаалар. Күөмэйэ буоллун, стоматита буоллун, тиистэрэ ыарыйдаҕына миинэтин миинэлэрин хотобун уонна ватаҕа маннык туохтаан бараммын хайаҕаһыгар имэн биэрэбин. Вот. Олох боруоста абыраллаа диэхпин баҕарабын уонна биир подругам маамата бу сайын ынырык улаханнык ууга туохха буспута арыыга түөһүн бүтүннүү сиэппит этэ наһаа ынырык улахан этэ. Ол сразу ол кедровитинынан хот диэммин хотторбутум. Ол кэнниттэн киһибит хассыҥы олоҕун үчүгэй утуйбут этэ уонна хассыҥы күнүгэр туран кэнсиэрдии барбыт этэ эбит. Ол курдук барса туга даҕаны суох били суола да суох оһон хаалбыт. Наһаа үчүгэй дии кедровитин олох боруоста 9-1-1 диибинэ. Уонна туохха ити оннук маннык вывихха хотторго үчүгэй эбит. Кулгаахха туохтугун харахха капай Диигин мин харахпар каапайдан сылдьыбытым хайын баҕарым тугу эмэйин көмөлөспүтэ буолуо диэн буолуо дуо диэммин тохтуубун. Аһаа. Маама бар эмиэ каапайдар каапайдыыр этим онно билигин суохпун онно суох кэммэр аатар маннык таһынан хотун диэммин Онтон ол тохтообутум. каапайдыыргар хайдах Хаалбат. каапайдыыргын маны тугун арыытын ыгаҥҥын да арыытын отой Испинэн убаппакка тэһэбин онно маннык каапайдаан биэбин. Бүттэ. тугунан да убаппакка. Убаппаппын бэйэтинэн барса аһаппат да хайаабаттаҕына эбит сөп үчүгэй туохха харахха катаракт деген суох буолла да катаракт деген баар буоллаҕына кыратык аһытар эбит потому что мама бар туохтаатахпа кини катаракталаах этэ уонна туох дии сахарнайтан били сосуды лопается хараҕар киниэхэ ол онтуга иһигэр туохтуур буола буһаас били көрдөрүммүппүт эмиэ үчүгэй результаттар этэ хараҕа эмиэ улучшение барбыт этэ уонна ол били лопайса гынар туга сосудтара уже маннык туох не прогрессирует, а тураллар уруккутунан диэбит курдук. Вот. Ол иһин наһаа үчүгэй туох результаттардаахпыт. Ууга, арыыга бустаххытына, илиигитин туохха эрэ быһаххын быһа туннаххытына эҥин олох 9-1-0-0-3 скорая помощь короче дьиэҕитигэр барыгытыгар баар ордук эбит кедровитин. Сөп. Вот уна кедровитин баарын тухары сиибит, оҕолорбор сиэтэбин. Вот. Академия киирин, академия наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр спикердарбыт хас биирдии продукция туһунан. Ким академия киирэр, ол туох информированный буоллаҕа дии, уже составын, тугун барытын билэр. Инник. Наһаа үчүгэй туох продукция. Всем рекомендую. Оҕолоох дьоҥҥо тем более. Билигин ити дөлбү оҕолор ыйдара туох антибиотик аныыллар дии хас сыл быраастар. Ол антибиотик оннугар олох оһуобай ити кедровитин. Сөп. Сөп махтанабын. Изабеллаҕа махтаныаххайыҥ. Сөп туох ити харах туһунан эппиккэр ити санаан кэллим. Сөп ити мин эмиэ партнерым Елизавета Омукчанова эмиэ кэпсээн турар. Сөп туох диэн кэргэнин хараҕа эмиэ ити туоха диоптрия диэбит курдук көммүтүн туһунан эмиэ ахтан ааспыта. Эмиэ били улахан результат ыллыбыт диэн. Онон ити харахха туох результатлааһын элбээн эрэр диэххэ. Һэп билигин буолан оттон Туяра Жирковаҕа менеджербар биэрим. Һэп билигин оттон кини били туох дойдутугар буоллаҕына туох уоттара барбыт диэн дии. Ону баҕар ити телефонун тугу заряда бүтэн хаалыа диэн эрдэ сылла биэриэххэ диэххэ тылы. Успейдаан истэх суохха диэн аны билигин баран хаалла. Иккин флагма итистибиккит курдук, оннуттан мин биир бэйэм сразу Иркутскайга сылдьаммын кожабар туһаммытым, наһаа үчүгэйдик. Кожам на постоянно хатар этэ, төһө даҕаны маны сотору-сотору кириэмнэ, постоянно бу өттүнэн особенно хатар этэ, кыһын буолла даҕаны олох эрэйим диэбит курдук этэ. Маннык иин гыннахпына олох хайыта барар этэ бирээмэ. Онтугайбар наһаа үчүгэйдик туһаммытым олох. Биирдэ уһаттыбытым, сарсыардаттан киэһээҥҥэ ыла сылдьыбыта. Вот, уонна стоматикка туһаммытым. Стоматит булаан олох миэхэ наһаа уһуннук сылдьааччы обычно. Ону аҕыйах тугунан олох туох булаалбыта, бирээмэ астын күнүгэр итти хайдах этэ ду даже не помню. Аны кыыһым булаана быйыл хортуоска сыыһын ыраастыы сылдьан то ли кини аллергиялаата, то ли үөн ытырда, манан ол икки өттүнэн кытаран тахсыбыта. Ону миэла хотто испитэ, бүттэ, все, нету. Хэп уонна отун кедровитин осинан туох баар били ту профилактика 700 заболеваний. Онон ити Изабелла этэрин курдук олох барыбытыгар диэбитигэр баар буолуон наада. Стопроцентный натуральный продукт. Бүттэ. Всем рекомендую. Икки эрэ барыйан хаалла. Академияҕа киирин, истин, кырдьык кто информирован, тот вооружен буоллаҕа дии. Онон буор босхоҕо бу саха, саха сирэ олох туһанын диэн. Бу Академия успех вместе диэн. Чэ, бакааларын. Сен махтанабын. Итигирдиэттэ барыттан туох араас муннуктан кэлэн олоробут диэн диэбит республика араас муннугуттан уонна улуус-улуус аты бэйэтэ тус-туспа эмиэ олохпут туга хаамыыта эмиэ араас буолар. Ол иһин ити барытын түгэни туһана охсон диэн курдук сөп. Билигин тылы биэриэҕим Сардаанаҕа Сырдыына Петрова кини буоллаҕына туох Дьокуускай куораттан тахсыаҕа. Баһаалыста. Приветтарыҥ. Иһиллэбин да үчүгэйдик? Үчүгэй аҕа барыта үчүгэй. Аха. Всем привет! Биһиэхэ тыал бөҕө. Массыына иһигэр бу по пути сылдьаммын тохтооммун видеочаты истэ олоробун. Татьяна наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Саҕаланыытыгар уонна кыргыттар результаттарын кэпсээтилэр. Мин буоллаҕына бэйэм ити кедровитина миэһиэбитим 9 ый буолла. Бу Иркутскайтан саҕалаан да ити кожабытыгар уопсайынан коллагеннаах дии баттахпытыгар, хэрэйбитигэр эйин олус туһалааҕын биллибит. Онтон хаамай бу результатым диэн оҕобор уолум буоллаҕына тустар иккис үһүс сылыгар барда. Оны ааспыт сылга наһаа улаханнык ыалдьыбыппыт, вплоть до балыыһаҕа киириэхпитигэр дылы. Сөп? Лишайдаатыбыт мааттан сыстан, оҕолортон сыстан, төбөлөрүттэн сыстан туста сылдьан наһаа улахан бааһыран таҕыстаҕым. Балыыһаҕа тахсан киирбиппит, эмтэммиппит, онтон эмиэ иһин биир тахса турар эбит сөп оҕолортон оҕолортон сыстыһан, ону чэ онон манан эмтээтибит, эминэн эминэн игин эминэн томунан ол быраас анаабытын. Онтон бу кедровитин тахсыбытын кэннэ аны кедровитинан сотор буолбутум. Сөп. Кыратык таҕыстар даҕаны бу кедровитина бэйэтин ыгаҥҥыт тугу наада кини именно маҕана дигидроцитинын хаамай хөбүлүүр эбит сөп. Ити лишай буоллаҕына туох ти туох эрэ грибок ити грибоктан тахсар эбит итинник баас оҕолорго. Иһигэр арыылаах уонна маҕан туохтаах ол маҕана да? Кедровый кедровый уонна тидигибистатиннаахпыт ти ол хаамай маҕанан таһаарыахха наада. Сөп? Маҕанынан биһиэххэ наада ол бааһы. Потому что ол грибогу кини ол аата өлөрөр хайаан кэбиһэр суох оҥорор эбит сөп. Уонна бэйэтэ оҕо иһэр эбит. Мин оҕом испитэ ыраатта. Испитэ бэйэтэ буоллаҕына бронхиальный астмалаах диэн кэпсээччибин дии оҕом бу кедровитины уонна радиопротектора иһэн олох туохпут үчүгэй буола сылдьар астмабыт. Онно бу лишайбытыгар киниэхэ именно туһанныбыт төбөтүгэр сөп. Онон уопсайынан бу кедровитин олох спасатель диибин дии. Хармааҥҥытыгар, суумкаҕытыгар постоянно илдьэ сылдьыҥ олох ханна да бардыгыт, отоннуу бардыгыт, походтуу бардыгыт олох мало ли чё да. Кырдьык ожогка наһаа үчүгэй. Ити солнечный ожогка эмиэ туһаммыппыт. Кытаран хайаан хаалар дии, аара загардаатахтарына бастакы туохтарга. Онно эмиэ бүспүппүт, онно эмиэ сразу оһордубута. Ити стоматикка, оҕом эмиэ дьэ стоматиктаан биэрэр этэ кыыһым, онно эмиэ биһэр этибит. Уонна ити туохха биспиппит тыҥырах үүнэр дии ман оҕолорго сыыһа кырыйдахха улахан да дьоҥҥо онно иһирдьэ куһаҕан баатык үүнэ сатыыр игин буолааччы дьэ оннукка эмиэ наһаа быраабыта бу Кедровитиммыт. Аха. Онон олох всем рекомендую барыгытыгар баар буолар буоларыгар буоларыгар баҕарабын дьиэҕитигэр дьиэҕитигэр оннуттан ханна баҕар сырыттаргыт олох олох остуолга сытыан наада. Оннуттан иммунитекка наһаа үчүгэй оҕолорго. Оҕолор мантан саҕалыыллара иһэлдьииллэрэ олус ордук диэммин сүбэлиибин. Чэ, бүттүм. Махтанабын. Наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ. Ити буолна кедровай туохпут буолна капсулатын иһигэр буолна икки өҥнөөх маннык куттаххына буоллаҕына туох дьэҥкир арыылаах уонна маҕан арыылаах. Отой толору куттаххына ол маҕана таххар ол дигидеркситина ол сылдьар ону көрөөрүҥ эрэ эмиэ холобура хаҥа иһэр дьоннор. Сөп итигирдик онтон билигин тылы биэриэххэҥ Лариса Халгаеваҕа кини Таатта улууһуттан тахсар. Мм, пожалуйста. Дорооболорун. Үтүө күнүнэн Лариса Халгаева диэммин Тааттаттан сылдьабын. Бу ити кыргыттар кэпсээбиттэрин курдук Иркутскайга бара сылдьан кедровитин ыламмыт испиппит уже 9 ыйа буолбут. Онно кедровитиҥҥа результаппыт буоллаҕына биһиэхэ ити этэрин курдук били флагман диэн өйдөбүллээхпит инньэ гынан барытын кытта тэҥҥэ иһэргэ, ону радиопротекторы кытта иһэн тэҥҥэ ити гайморовай пазуха ыраастаммыта снимогынан подтвержденный, оттон папабытыгар хэп, онтон харахха результаттаахпыт эмиэ диабетическая ретинопатия диэн, онно тымыра быста быстар ити Изабелла эппитин курдук тымыра быста хаахардаахтар харахтарын тымыра быстар диэн, онно эмиэ результаттаахпыт, эмиэ медицинский подтвержденный, ол онно оттон ый иһинэн операцияҕа барыахтаах киһи операцияҕа барбат буолбута, ол кедрибитин иһэ сылдьар буолан уонна онно партнердарым результаттаахтар. Ити Агафья Федосеева оҕото тииһигэр уонна туоҕугар били Балтыта олох тарбаҕа ыалдьан икки нэдиэлэни быһа балыыһаҕа били эмтэнэ сатаан баран сатаан эмтэммэккэ олорон эрэ дьиэтигэр киирэн эмтэнэн ээ били хоттон баран сразу ыарыыта ити обезболивание диэн сразу баар быһыылаах Ол баар эбит. Аһа. Онно ити эмиэ Изабелла кэпсээбитигэр ожог диэбитигэр били кыһын группаҕа хаартыска ыыта сылдьыбытым. Илиибин улахан баайдык арыыга иһиппитим манна хаартыската баар. Ону кедровикинын хоппутум били шрама да хаалбатах диэбити көрбүтүм кырдьык илиим ыпыраас шрама да хаалбатах эбит. Суох. Манан маннык ожог олох арыыга буһан бу маннык уп-улаханнык тириитэ барыта хастанан түһэн хаалбыта. Ону ити Изабелла кэпсээбитигэр бэрт мин эмиэ ожогтаатым диэммин илиибин өҥөйөн көрбүтүм ожогум били туоҕа да хаалбатах эбит. Эрэ да хаалбатах эбит сэ. Итинник уонна оттон манна ити били дьэ биллиилээх ыарыы кэнниттэн олох көнөн биэрбэтэх дьоннор били подругабар иһэрдибитим, ону буоллаҕына билиин эмиэ киирбэтэ ити ону сразу кедревитин иҥэт даҕаны били туоҕа иммунитет көннө быһыылаах, сразу били наар утуйар, наар хайыһыдьар, сэниэтэ суох буола сылдьар, билин постоянно кедревитин ылан иһэр. Итинник, онуттан кедревитиҥҥэ результаттуун өссө туохха баарый оҕо күөмэйи ыарыйдаҕына онно хайыахха баар эбит дии санаатым, кырдьык күөмэйдэри сразу били каапайдаатаххына кыра оҕоҕо каапайдыгын, утаарыччы улахан оҕо иһэрэ сразу били туохха бэриллэр. Онно стоматитка, аһа, ити тиис ыарыыта диэн эттим дии, Итинник оттон результаттар итинник, оннуттан хаҥа результаттар кэлэ тураллар, өссө даҕаны күүтэбит, олоо хаартыскалаах подтвержденный ыытыахпыт диэннэр эрэннэрэллэр, онтон ону кэтэһэбит, ону били тохтоон хаалбат результат кэлэ турар. Аһа, ол иһин атын барыгытын ыҥырабыт бу академияҕа, бу истэҥҥит, маннык өй-санаа уларытан, бу, бу манна академияны истэ-истэ киһи өйө-санаата уларыйа-уларыйа результат ылара түргэн. Оттон ити академияҕа сылдьыбат киһиэхэ результат кэлэрэ тоҕо эрэ көрдөхпүнэ олус бытаан. Аһа, онуттан өйүн-санаатын уларыйыытын кытта тэбис-тэҥҥэ бу бэйэн доруобуйан эмиэ тэҥҥэ көнөн киирэн барар эбит дии саныыбын. Ону билигин ити академияҕа киирэ илик дьоннор, толкуйдуу илдьэр дьоннор академияны киирэн истэҥҥит, өйгүтүн-санааҕытын уларытаҥҥыт тэбис-тэҥҥэ били бииргэ тэҥҥэ диэбит курдук. Аһа. Бары бииргэ ситиһиигэ диэн ааппыт этэрин курдук оннукка тиийиэххэйин диэн. Онон академияҕа ыҥырабын уонна оттон манан бүтэбин. Эмиэ бу телефону олорон чэ. Лариса махтаныахайыҥ. Дьэ ровно сөпкө эттэ, сөп киһи оттон үөрэ-көтө сылдьар буоллаҕына, сөп уонна туох толкуйа маны үтүөнү үчүгэйи эрэ саныы сылдьар буоллаҕына, оттон туох тугуҥ барыта маннык туох уларыйан, олоҕуҥ уларыйан, туругуҥ тупсан киирэн барар буоллаҕа дии. Ити ровно чуолка сөпкө эттэ диэххэйиҥ. Андрей Артуровичтаах эмиэ куруук итини тоһоҕолооннор биһиэхэ быһаараллар уонна ити тиэрдэ сатыыллар. Ол иһин холобура ону өйдөөн истибит киһи өйө-санаата уларыйан өйүҥ олоруутун уларытаҥҥын барытын кэрэ үчүгэй гынан көрө сылдьар буоллаххына дьэ чахчы результат кэлэр. Онтон барыта куһаҕаны эрэ толкуйдуу, ыатара, хайыы сылдьар буоллаххына, конечно, ыарахан олороргутун ыарахан диэххэ сөп. Итинник онтон билигин дьэ Светаҕа биэриэххин, Света Кирилловаҕа кини буоллаҕына Мирнэй куораттан тахсар. Мгм. Мииринэйтэн Сөп Света, холбоон эрэ. Үтүө күн. То экраҥҥын Аха. Көстөбүн да? Дьэ, Аха. дьэ, аха, дьэ кэлин. Привет. Аха. Привет, махтал, Татьяна. Көрбөтөх ыраатта диэххэ. Туох Светлана диэммин, 52 саастаахпын, Миирнэйгэ олоробун. Клеточнай аһылыгынан аһаабытым уже номнуо бэһис сылыгар барбыт эбит, ырааппыт. Ол аһа туох диэн Вообще урут уруккуттан хас сааспыттан 30 сааспыттан уже интэриэһиргээн киирэн барбытым сөп. Биологически активные добавки диэн тиншиттан саҕалаан, туохтан саҕалаан араас бааттар баалларын истэммин интэриэһиргээн киирэн барбытым. Уопсайынан ити били эбээм даҕаны били этэригин хайдах эрэ киирэн хаалбыт быһыылаах от-мас киһиэхэ туһата элбэх, ону туһана үөрэниэххэ наада диир этэ. Бэйэтэ 100 сааһын туолан баран өлбүтэ. Кини туоҕа эдьиийэ 106 сааһыгар ийэтэ эмиэ сүүһүн олох добуочча тахсан баран эмиэ суох буолбута. Ол иһин туох диэн иһин биир уһун үйэлээхтэр хайдах этэллэрин тугу этэллэрин тыыналларын хайдах образ жизни нууччалаатахха образ жизни хайдах хайахтарын биир интэриэһиргээн истэр этим туох диирин. Вот онтон 30 сааспыттан итинник биологически активные добавки диэнинэн интэриэһиргээммин ол били кыра-кыралаан сиэн киирэн барбытым. Туох араас туохтары боруобалаан көрбүтүм, олор сүттэхтэринэ манна көһөбүнүн диэбит курдук аһыы сылдьыбытым. Онтон түөрт доммун ааһан баран чэ кыра-кыралаан уже били туох осечкалар буолан киирэн барбыттара. Туохтар урут уруккуттан мин туох спорт сөбүлүүр этим, ону били кыра-кыралаан иһин биирдэ чиллэ сылдьар этим, гына баран не так прямо бэйэбин наһаа улаханнык көрүммэт этим. Просто чисто били интерес диэбит курдук били хайыыр этим, аһыыр этим. Онтон көрдөөн этте хааспын туолааппын кытта олох по щелчку диэбит курдук. Резко кырдьан кырдьан хааллым да арай. Хайта-хайта диибин һэп билин хотуртаатаҕай үчүгэй бааһырдьым курдук этим уонна эмискэ резко маннык буолаллар эбит дуу диэммин наһаа үөхтүм. Уонна туох хайаатым хайдах манна ол тухары буоллаҕына ол биодобавкаларбын бааттарбын сии сылдьабын. Һэп. Онтон буоллаҕына хиспинэн да быстан хааллым, женскайым да өттүнэн проблемаланным, операцияланным. Чэ, короче, бииртэн биир диэбит курдук тахсан-тахсан истэ. Онтон хайдарын ыксаатым. Хайда маннык буолан хааллахпына вообще ытыыһыбын батта диэммин бу холобура билиҥҥи аныгы мерканнан түрдөн биһон хас диэн эдэр хас буоллаа диһим диир. Оннук буолла. Үчүгэй хас. Аха туох диэн кырдьыы буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин оннук ханааммын олохтук эрэ гыныахха наада диэммин бастаан йоганнан дьарыктанан хаҕалаабытым. Йога. Ол гына сылдьаммын иһин биир туохтуур үчүгэй буолан истим. Ол гынан баран иһин биир слабость, иһин биир кырдьыы просто олох тоҕо ааҥнаан тиийэн кэллэ. Ону туохтааммын арай биирдэ араас аналогтар көрдүү сатаатым. Туох эрэ баар буолуохтаах диэн туох эрэ иһин биир дьахтар интуицията диэн баар дии. Чуйка диэн нууччалыыта. Ону туох эрэ баар буолуохтаах диэммин дьэ көрдүүр аакка олордуу уонна Инстаграм ол хаҕана наһаа популярнай этэ дии. Ону хасыһа олороммун туохха кэтиллэ түстүм. Туйаараҕа кэтиллэ түстүм. Туйаараҕа кэтиллэ түстүм уонна хайда эрэ Бэйэтин боростуойунаан, боростуйдук быһаарарынан, тыа дьахтара, иин хайда эрэ притягивает уонна бэйэтэ туйаара харизмалаах баайбат да бэйэтэ тардар маннык күүстээхчи. Ону аа диэм хайда эрэ били обычно били хорохтору били истэ шушканан иһэҕин дии смахиваешь. Оннук гынан һуук гынан иһэн ээ тоқтоо эрэ диэн бараммын иһиттим. Истэммин арай истибитим ол клеточное питаниены үчүгэй бааты кэпсиир эбит. Ону клеточное питаниены урут истэр этим. Иһин биир ону маны били булан ааҕар этим. Ону клеточное питание диэн улаҕатын ити биологическай активный добавкалардааҕар, битэмииннэрдээҕэр таһыччы атын холобур ити аһылык. Космическая еда игин оннук маннык игин диэммин токкуйдааммын дьолоҕойбот тоттотум хата диэбит таҥараам ахтал диэбит курдук тохтооммун истэммин сразу олох били итэҕэйэммин диэбит курдук туйаара сразу тахсаммын били хайа ото сразу атыылаһаммын хайаан киирэн барбытым уже аһаан киирэн барбытым ол хаҕана американский компания биипкеннер бары бэккэ билэбит наһаа астынабыт ол аһылыктарын сразу олох үчүгэй аакка буол хымыйа курдук үчүгэй буолар аакка барбытым Сразу олох уларыйан, эдэрбэр түстэр түһэн, хаһан ити туохпун облакабын хаастахпына ытыаҕым эбэһээт группаҕа до и после түспүтүм хоруйан. Онно вообще чынтатыммын. Онно көрөөрүҥ эрэ хайдах курдук клеточное питание уларыппытын. Онно дьэ итэҕэйбитим бу клеточное питание бу атын боростуой бааттардааҕар, битэмииннэрдээҕэр хайдах күүстээхтик киһиэхэ дьайарын. Вот. Уонна уонна туохпун буоллаҕына, өйбүн-санаабын уларыттан ити академияҕа ити Шаур этэрин курдук, президент этэрин курдук өйгүтүн-санаатын уларытыҥ. Мышление диэн олох это вообще урут-уруккуттан өйдүүр этим һээп мэйии үлэтэ ынырык күүстээҕин. Даже өлөн эрэр киһини били туруорар кыахтааҕын. Эт, били туох диэн уопсайынан гипноз диэн уруккуттан хайда эрэ били наһаа интэриэһиргиибин. Гипноз туох атын ити мыш туох туох этэй чараас эйгэ баарын что били өбүгэлэр биһиэхэ көмөлөһө оннук диэн аһар интэриэһиргиим. Даже кыра эрдэхпиттэн хайдах эрэ маннык чугас баҕайы оннук. Онно бу Света туох кедровитинтэн онтон туох результат ыллыҥ? Да, оттуда, наверное. Онтон сибирские технологиялар ити түргэнник балысханнык көрүк курдук биһи олохпутугар киирбиттэригэр туох диэн хаамай таптаан биир туоҕум сибирская технологиям кедровитин буолар. Кедровитин хаамай олох мощь и сила диэбит курдук һэ. Туох наһаа үчүгэйдик буоллаҕына кожаҕын олох сразу үчүгэй гынар, сразу увлажнение, не только лицо, да, но и полностью диэбит курдук. Даже решает женские проблемы девочки. Онон ити кедровитини наһаа убаастаатым, сөбүлээтим. Туох баар ити бу баттахпыттан саҕалаан, туох баар ити клеткаларгыттан саҕалаан тыгыраххар тиийэ да барытыгар олох күүс-көмө буолар кедровитин. Кедр арыыта диэн уопсайынан күүстээх буоллаҕа дии. Сөп уонна буолаата клеточнайынан аһыы сылдьаммын хаамай улахан туоҕум диэн буоллаҕына результатым диэн Мин оннук үчүгэйдик наһаа туох үһүбүлүүбүн тугунок вообще туох этэй балыгы наһаа үһүбүлүүбүн в любом виде. Уонна хаамай буллааны ити тугуногу наһаа үһүбүлээн сиибин сибиэһэйдии бары били кыргыттардыын муҥхалыы сылдьаммыт олох сибиэһэйдии таһааран бараммыт сразу туохтаммыт кэбитингэ сразу айахпыты хирдимэҥээһээччи көрдөбүт быһан бараммыт Сунтаарга сылдьар. Онно ол сылдьан буоллаҕына дьэ паразит буолбут эбиппин һэ. Ол манан ити урут баттарынан ырастан аһатыы этим даҕаны улаханнык көмөлөспөт этэ. Һэ. Онтон бу клеточнайынан аһыахпыттан наһаа элбэх миигиттэн олох кыймаҥныы сылдьар туохтар тахсыбыттара паразиттар үөн-көйүүр тахсыбыттар. Бары билэргит курдук паразиттар буоллаҕына туохтан сүһүөхтэри кэбирэтэллэр, туох баар ити органнаргын энчирэтэллэр, ол иһин ити паразит тахсара диэн миэхэ үөрүү буоллаа дии. Дьон дьон хиргэннэр даҕаны фотобун сразу эһиэхэ ыыппытым дии Татьяна көрбүккүт дии. Онно Туяра ыыппытым, ону Туяра группаҕа ыыт диэбитэ. Ону группаҕа ыытаммын фу пааба буолбуппут дии. Онтубут өссө ол үөнүм көйүүрбүн туох дэрэтэх атын атын компаниялар ыланнар уораннар диэбит курдук атын били биһиги компаниябыт аһылыкпытыттан бу маннык үөннэр таҕыстылар диэн результат диэбит курдук бэйэлэрин ааттарыгар хыбалан кэспиттэр этэ диэн киһи киһи да хонньуйар диэбит курдук кэнним эмиэ бэйэбин кытта 52 саастаах Доруобуйата улахан төтөтү улахан хаҥарбаппын доруобуйата олох үчүгэй. Э? Туохха холобура ити накыҥҥа үлэлииһидьэн вахтовый методом үлэлииһидьэн эдэр баа уолаттар туттаах түрдуннаах уолаттар олох ытан хаалаллар диир. Били коронавирус туохаҕана онно Толя барыларын солбуйан хоҕутаан үлэлиичибитэ дии чахчы. Үлэлээн солбуйталаан бу клеточное питание билигин били кини туох эр дьоннор олох итэҕэйимтиэ туох баайыларбат да мин киһим Ото кедровитины иһэр дуу? Кедровитин аһар өһүбүлээн просто өһүбүлээн сии. Туох туох результат ылла холобура кедровитиҥҥа? Кедровитин сразу сүһүөҕэр үчүгэй результат ылбыта. Сразу. Кини буллаана бултуурун үчүгэй результат ылбыта сүһүөх тэрээйин ыалдьыбат буолбуттара били туохта бэкэччэгэ вообще хаамтарбат буолан испитэ. Онтутугар олох сразу онно результат ылбыта. Уонна туоҕар ити эмиэ туох ылла ити сибирскайдар барда. Бу кедровикин в особенности бии таптаан хаамай иһиирбит ити кедровикин. Хойтинтэн хаамай улахан результат ылбыта. Вот. Мин эмиэ били сүөхтэн бэрэ эмиэ кыралаан туох ылан испитим эмиэ туох проблемалар.